Mwende aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na tũtanambĩĩa ũvilingi, o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, twĩthĩawa na ĩkũlyo, na ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye atĩĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana IEBC ndĩyũmbanĩtye nesa kũandĩkĩthya akũni ma kula? Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ndĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũandĩkĩthya akũni ma kula? Nũndũ atongoi asu kwĩ ũmũnthĩ nĩmawetaa kana nzama ya IEBC ndĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũandĩkĩthya akũni ma kula. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nĩ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ kana SMS ya 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩĩe. Wa kelĩ ũũ twalika mũthenya wa kelĩ wa ũandĩkĩthya wa wanda wa akũni eũ ma kula, atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmakosoa nzama ya IEBC kwa kĩla mawetaa ta yĩemetwe nĩ kũandĩka maovisaa eanĩu ma kũĩkĩĩthya ĩseso yĩu nĩyaĩla, mayonany'a wia wa ta ve na mũvango wa kũsiĩĩa ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kũvetanga ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto kĩvĩlanĩ. Maineena kavindanĩ ka mũthenya wa kelĩ wa ndambũka ya kĩũteti kauntinĩ ya Makueni, atongoi aa nĩmatetaa kana ĩmwe ya mĩio ĩla ĩnenganĩtwe nĩ nzama ĩĩ ya IEBC ĩyũthũkũmaa na nĩ kĩsiĩĩi kwa ĩseso yĩla yĩendeeye ya amũika kwosa kula ya Niko Kadi, maithingĩlĩla vata wa ene nthĩ kũkwata kadi sya kula kũvetanga President Ruto kĩvĩlanĩ kumana na kĩla maweta ta ũemetwe nĩ ũteleva wa nthĩ ĩno ya Kenya. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi na atinda na atongoi aa na atũmbanĩsya ĩ livoti. Nĩ kavindanĩ kala mambĩĩsye ndambũka ĩ sokonĩ wa Kathonzweni kĩlio mbungenĩ kya Makueni kwĩsĩla Kibwezi na kũminĩa sokonĩ wa Makĩndũ kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, vala ũthũkũmi wa kĩkono wa nzama ĩ ya IEBC wakosolewa. Tumeangalia usajili unaoendelea na hatujaridhika. As the alternative government, we want to challenge IEBC. We are not satisfied with what you have put in place. Kuna sehemu nyingi hizi machine hazifanyi. Kuna sehemu nyingi hawajaweka zile kits za kutosha. Kuna sehemu nyingi hawajaweka personnel wale wa kusajili wa kutosha. Tunashukuru vijana wetu na ile Niko Kadi initiative, sababu sasa vijana wamejitokeza, na wakati wanajitokeza, IEBC is letting us down sababu ya insufficient equipment, sababu ya failing equipment in some areas. So we demand today kutoka hapa Makueni that IEBC puts in place remedial measures to address the concerns that have been raised. Atongoi aa methĩĩtwe maithũthya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba kwongela ũtalo wa kula kuma milioni 1.7 kũvikĩa inyiva milioni 4 nzikaĩonĩ sya kũmũveta President William Ruto kĩvĩlanĩ, ũla meweta nĩwaumĩte nĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna mũvĩanĩ wa kĩsomo, ũiiti, na ũngĩ wa ngang'anya na ũng'ei wa mali ya mwene nthĩ silikalĩnĩ yake. Mtoe watoto wenu ambao wamefikisha miaka 18 wajisajili kama wapiga kura. Tarehe 10 mwezi wa 8 huu mwaka ujao, tuna kura ya kihistoria. Tangu tupate uhuru, there's never been a more important election than the coming election. Hii kura inaenda kuwa kura ya kwanza, na Ruto anaenda kuwa rais wa kwanza kwenda nyumbani one, kwenda nyumbani one, sababu amepewa majukumu ahakikishe ya kwamba kuna elimu bora kwa watoto wenu. Ameharibu elimu, hajaharibu? Ahakikishe ya kwamba kuna matibabu bora kwa jamii yote. Ameharibu afya, hajaharibu? Sasa, huyu Kegei, mtammalizia? Ni Kegei, si Kegei? Unajua alikuwa analia ati mimi namtukana, namuita mwizi. Sasa mimi nikaona kwa sababu sitaki mambo mingi, tubadilishe kutoka mwizi akuwe nani? Imekubalika? Hiyo imekubalika? Kuanzia leo asiitwe mwizi, aitwe nini? Nikirudi mlimani niseme anaitwa nini? Watu wale wanajua anaitwa King'ei, mkono juu. Mũtuo ũngĩ wa ũyũ wa kũnengana ivandĩ na mathangũ ma vata kwa ene nthĩ mate Akenya yongelwa ta itumi mbĩthĩanu nĩ mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, sya kũmũvata President William Ruto ũtelevanĩ wa nthĩ ya Kenya. Ni haki yako ukizaliwa mwananchi wa Kenya upatiwe kitambulisho. Lakini serikali ya Ruto inapatia maharamia vitambulisho. Kama maharamia wajulikana huko nchi ya Sudan, wanapigana huko, wanaharibu nchi yao, wakija huko wanapatiwa passport, wanapatiwa kitambulisho, na watu wetu wenyewe halisi wananyimwa haki yao ya vitambulisho kuwa wananchi wa Kenya. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, ĩtina wa maovisi ma kyama kya Wiper kũya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni kũthokoanw'a nĩ andũ matesĩwe mũthenya ũmwe mũvĩtu, yu ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda atongoi ma kĩũteti vaa Kenya kũnengane ndaĩa na mwanya wa kwĩthoosya vate kũtũmĩa ene nthĩ kwananganĩa masyĩtwa kana mbũmbano sya kĩũteti. Kasimbi aineena ĩtina wa ndambũka yake wodi inya sya Kangundo kũkomana na makundi ma ene nthĩ, nĩwenda ene nthĩ vaa Ũkamba namo kũeka ũtũmĩka nĩ ateti kwananga masyĩtwa ma syama. Aiweta kana ũũ nĩ ũteti ũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda, na kĩla ene nthĩ maĩlĩte kwĩka nĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula na kũveta atongoi ala mate na kĩeleelo kĩseo. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti kuma Kangundo. Kasimbi aineenea kũya Kangundo ĩũlũ aweta kana ve vata amũika meyumĩlye na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Aiweta kana mena ũtonyi mũnene wa kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya na isionĩ sya ndũanĩ. Ĩĩ no ĩvinda yĩngĩ ĩseo nũndũ nĩtwĩsĩ kuma ĩyo IEBC yĩ ground na maendee na kũandĩkĩthya. Nĩ aseo. Youth nĩmanatũnengie slogan. Na slogan ĩla tũnengiwe nĩ ya Niko Kadi. To make sure o naitũ kũũ ĩlembeta yĩĩ ya kũũ kwitũ Ũkamba, kĩla ũmwe mwanarika nĩwaumĩla na nĩwosa kura yaku, nũndũ hiyo ndio maisha yako ya kesho. Ũndũ life yaku ĩkwĩtha ĩvya, future-nĩ yaku, no kadi ĩno ĩkũneena. Kwoou tũendee na osa. O ta ũu nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwatambaya Mũkamba kwĩka ũtũmĩka na ateti na kwanangania masyĩtwa kana kwananga ũthyũ wa syama sya kĩũteti na mũno mũno kyama kya Wiper. Aiweta kana nĩ meko mate maseo na no nginya ene nthĩ methĩwe maitetea kĩla kyoo. Kwĩ o na andũ meũtũmwa moke kũpaint sula mũthũku wa ovisi sitũ sya Wiper. Ĩsu nĩ symptoms sya andũ me na wia na andũ mesĩ nesa meenda ũthaũka dirty politics. Nĩmea ta Wiper, nĩtĩsĩ we are home and dry. Na tĩiũ need ũtewa wia nĩ anybody. Na ndyasya, ithyĩ ta ma kũũ nĩtĩ protect kĩla kitũ. Kethwa nĩ ovisi, tĩiketĩkĩle nzangili ĩtũmiwe kũya yũka ũpaint syĩndũ ite nzeo, tĩmĩtĩkĩle yĩendee na ũndũ ũsu. Toona andũ ma mũthemba ũsu, tuwavurushe, tuwapeleke polisi. Namo ateti aimakany'a na kũmataa kũeka ũtũmĩa nguthu sya mũika kwanangania masyĩtwa kana kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Aiweta kana ũteti wa maũndũ ma ũvĩngĩĩsana kana kwanangania masyĩtwa nũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda, na no nginya ene nthĩ na atongoi methĩwe na mũuo ĩla kwĩ na maũndũ ma ũteti. Nĩendeea na kũemphasize respect nĩ two-way traffic. Nũndũ watata ũsisya goons kana aa mekwoswa maete mapaint syĩndũ nthũku kana maneene naĩ twĩ maũmbanonĩ, methaa makuĩtwe na atongoi. Na siasa sya mũthemba ũsu nĩvitiwe nĩ wakati, nũndũ ĩtĩw'a Kenyans mayumaala makasya mendaa ona atongoi mayĩkua na ndaĩa ila wĩtwa mheshimiwa nasyo, wĩkuĩte nasyo, na ũyĩka kĩla kyaĩle. Eka enda ũtũmĩa nĩ kenda wonany'e either kyama kĩĩ kĩikw'o kana kĩya kĩikw'o. Nĩtwĩsĩ na nzeve yĩendaa tondũ ũngĩ. Nĩtwĩsĩ kĩla andũ ala mekw'o na ala matekw'o. Na anyway, ketha no ũendee na ĩvaany'a, ĩvaany'e na nzĩa nzeo, ũtendo manline party ĩla ĩmwe, nĩ kenda wonany'e o nenyu mwĩ kw'o kana ĩmwĩthĩwa mũyendeka. Tikũne siasa nzeo, nũndũ siasa mzuri, maisha mazuri. Nĩmo maũndũ ala maendee na ũneena na ateti vailikanwa kana ũsakũani mũnene nĩ wa mwaka ũkĩte, na kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana kwĩ na mũuo na ũteti ũla watwaiwe isionĩ syonthe vaa Kenya nĩ wa kwendeesya mwene nthĩ na wa kũete ũtongoi mwaĩlu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩw'o siasa nzeo, maisha maseo. Nĩ mũvea Boni. Tũsonge na mbee. Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya vanene ũtongoi wa President William Ruto, aimũtũla mũtĩ minista wa ũiiti Aden Duale kwa ũũngamĩi mũthũku wa walany'o wa ũiiti wa SHA vamwe na kũthũkya ũthũkũmi mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Gachagua nĩwaweta Ruto e mwamba na Duale tamo methĩĩtwe mayũya mbesa sya SHA, aiweta ta mavetangie NHIF nĩ kana kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũya mbesa ii kwa nzĩa yĩ laisi. Titus Makau nĩ livota witũ kuma Wote. Aineena e kũsyo mbunge Wote kauntinĩ ya Makueni, Gachagua nĩwasũngĩa Duale ĩtina wake kũmwenda ethĩwe na ũkũsĩ mwĩanĩu kũmũkonany'a na ũng'ei wa mbesa sya SHA, o tondũ ũneethĩiwe weta mũthenyanĩ wake wa mbee wa ndambũka ya Makueni, vala wamũtavya kana mũvango wa SHA nĩ mũvango wa ũng'ei na ũla waseũviw'e kĩeleelonĩ kya kũya mbesa sya ene nthĩ, na vala masivitalĩ ma silikalĩ maendee na kũthekeleelya kumana na makoani. Sasa, katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Before the launch of SHA, NHIF had proposed that they be provided with 800 million Kenya shillings to create a new system, to upgrade the system that they had, to make it compliant to the present times. Instead, William Ruto, with a scheme to loot funds from the people of Kenya, scrapped off NHIF and brought SHA. And a system was procured at a cost of 104 billion Kenya shillings. NHIF had indicated that they only needed 800 million Kenya shillings to upgrade the system. And it's a shame that hospitals have rendered services to patients across the country have not been paid, and they are owed billions of shillings. But this company owned by Duale is paid on the 2nd of every month. And what is even more interesting, to conceal their intentions, this money is paid through Digital Health Agency, whose executive chairman is Silas Simatwa. Silas Simatwa is a business partner of William Ruto and runs Amaco Insurance on his behalf. Gachagua nĩwaweta NHIF ta yavetangiwe nĩ kana ũng'ei kũtwaĩw'e kwa nzĩa yĩ laisi, aiweta kana mũvĩa wa maũndũ ma mĩkũmũnganĩlyo wa walany'o wa SHA ta wathamĩiw'e Dubai na kũtuma vethĩwa na nzika kũkonĩa ũũngamĩi ũũ. William Ruto, with a scheme to loot funds from the people of Kenya, scrapped off NHIF and brought SHA. And a system was procured at a cost of 104 billion Kenya shillings. The server for this system is hosted in the United Arab Emirates. In fact, SHA has no IT department. IT experts from the defunct NHIF were relocated to Dubai, where they are running this system. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kũsyo mbunge Wote kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩ o maũvoonĩ meũkonĩa ũiiti, tũyuma kaunti namba 17 tũke kaunti namba 16, nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩyakie nyũmba ya kũthima awau yĩ na masinĩ sya matukũ aa. Kwĩanana na ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩ kana nyũmba ĩĩ ya kũthima awau nĩkwĩthĩwa yĩtetheesya vanene maũndũnĩ ma ũiiti na kũĩkĩĩthya awau nĩmatetheka na ũiiti mwaĩlu sivitalĩnĩ ũũ. Aiweta kana nyũmba ĩĩ ĩkeethĩawa ya ũtethyo o na kwĩ awau ala maumaa sivitalĩnĩ ingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kwa kwĩthĩwa vate nyũmba ĩngĩ ya kũthima awau ta ĩĩ kauntinĩ ingĩ. Kavindanĩ kau, namo amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Masaku nĩmakathĩĩa silikalĩ ya kaunti ĩĩ na mũvĩa wa ũiiti kwa kĩla meũweta kana ũiiti yu nĩwaĩlĩte masivitalĩnĩ kana sivitalĩnĩ ũũ wa Machakos Level 5. Hosea Kĩmanzi nũkũlivota. This is the water unit. Aineena kavindanĩ kala ũkũthũima ũthũkũmi wa nyũmba ĩĩ ya kũthimĩa awau kana lab sivitalĩnĩ ũũ wa Machakos Level 5, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana nyũmba ĩĩ ĩna masini sya matukũ aa ila itamba oneka sivitalĩnĩ ingĩ ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua na Ũkamba. Aiweta kana awau sivitalĩnĩ ũũ na sivitalĩnĩ ingĩ makeethĩawa matonya ũkwata ũiiti kwa mĩtũkĩ na waĩlu. Is for my people to get diagnosis immediately. You know, investing in this equipment reduces the turnaround time. Yeah, when somebody comes to the lab, yeah, they're able to get their results immediately, and then the doctors take action immediately. And that is why you see we have invested in modern machines. That's why we have invested in modern machines so that we can make sure that our people get proper diagnosis and are treated also on time. The Lower Eastern, you will not find a lab like this one. Yeah? And some of the tests that we are doing here cannot even be done in those areas. If we are receiving samples even from Australia and all that for quality assurance, yeah, you cannot find a lab like this one in the Lower Eastern. And we are also ISO certified. Nake mũũngamĩi wa sivitalĩ ũũ wa Machakos Level 5, Doctor Daniel Katua, aiweta kana nyũmba ĩĩ ya kũthimĩa awau nĩkũtetheesya kũĩkĩĩthya awau nĩmakwata ithimo sya maũwau ala matanakwata sivitalĩnĩ ũũ. Aiweta kana nĩmekwongela masini sya ithimo kwaĩlya ũthũkũmi wa sivitalĩ ũũ mbeange. Moment, we are bringing a new machine, a new model of machine, which will be like our third backup. We have a main machine for full hemogram, biochemistry, but we have also a backup machine for that main machine. All types of operations, give all types of specialized services. So anyone saying a certain service or a certain doctor or a certain test is not available here, please, that person most likely is lying. Namo amwe ma ene nthĩ kaũndĩnĩ ĩĩ ya Masakũ nĩmakathĩa ũthũkũmi wa sivitalĩ ũũ wa Machakos Level 5, maiweta kana nĩmeũkwata ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Sasa matibabu tulianza kupimwa katika hii hospitali, katika labu ya hii hospitali, na matokeo, watu wenye wanahudumu hapo wako na roho moja, wanajikaza, wanahudumia watu vizuri. Mzee wangu alihudumiwa vizuri sana, hatukuwa tunakalishwa sana na vitu ikaendelea vizuri. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ndatĩka 20 itilĩkĩte ĩtina wa saa 1 wa wĩoo, livoti yake Hosea Kĩmanzi yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Ĩndĩ ndaendete ũthyũmũonĩ, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana IEBC ndĩyũmbanĩtye nesa kũandĩkĩthya akũni ma kula. Atongoi ma ũlei measya IEBC ndĩ na athũkũmi meanu, na ĩndĩ yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũandĩkĩthya akũni ma kula. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nĩ kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ĩla nĩ 23915. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ no ũtũkwatye kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Maũtũmani mavũthũ ndanamba ũthi ũthyũmũonĩ, ve mũndũ ũkwasya aiee, nyie nĩtawa Faith Erastus kuma ngalĩko sya Malĩlĩ. Ũsu yasya we ndekwĩtĩkĩlana na atongoi asu ma ũlei. Ũngĩ asya, Mũtongoi TV, yĩĩ nyie no nĩtĩkĩlane na atongoi ma ũlei. Akw'a Ruto nĩwĩsĩ nesa ki kana andũ ma mũika moosa kura akenũka kwakya, nũndũ vai mũndũ wa mũika wĩsa ũmũkũnĩa kura. Kwanza, malilikana ũndũ meekiwe ĩvindanĩ ya maandamano mayĩtĩkĩla kũmũkũnĩa, na kwoou no atũmĩe nzĩa syonthe amasiĩĩe maikose kula. Nyie nĩtawa Alex mwana wa Mũthĩni, nĩmwĩloelete nĩ ngalĩko sya Ngilelia Ĩthanga. Nake ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, nĩtawa Philip Mũlĩlĩ wa Kalawanĩ. Yĩĩ, nũndũ IEBC ndĩ na athũkũmi meanĩe ũandĩkĩthyanĩ wa andũ. Na ĩndĩ naku wĩasya ata? Nĩngũsoma maũtũmani angĩ ndĩmina ũvilingi. Endeea na kũmatũma kwa oyu. Tũthi ũthyũmũonĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Yĩvo livoti ya kũomboangiwa ivanda kwa atandĩthya kũya sokonĩ wa Gikomba mũsyĩnĩ wa Ilovi. nĩwakwonie, ũkesĩlaa kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũkũmwa. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ wathũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. KIPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD, na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus, vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus, ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus, ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center, vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Maũndũ Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa katatũ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 31 twĩ Mombasa, Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 31 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ ĩtukũ 1 mwei wa kana twĩ Matiliku Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikitu likilonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu, nĩendee na kũmanyĩthya, na twĩambĩa na ĩla livoti nĩnaũtavya kana twasyokethya nĩyo tũkwambĩĩa nayo. Silikalĩ nĩyĩendee na ũtũla mũtĩ kwa kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũomboa ivanda sya atandĩthya sokonĩ wa Gikomba, kauntinĩ ya Ilovi, ila syakĩtwe vakuvĩ na ũsĩ wa Nairobi. Ndongoi sya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩsyaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩmaomboea atandĩthya sokonĩ ũũ ĩteũmanenga kĩwanza kĩngĩ kya kũthũkũmĩa. Amwe ma atandĩthya na ala maneena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana maina mũĩkĩĩo na silikalĩ kana nĩkũmaseũvĩsya soko ũngĩ ũndũ yathanĩte. Mwandĩki witũ wa maũvoo Mwaka Mweũ nĩwavika Gikomba na atũmbanĩsya ĩ livoti. Atandĩthya sokonĩ wa Gikomba kaũntinĩ ya Ilovi nĩmaendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa silikalĩ kũomboa ivanda syoo ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Imwe sya ndongoi kuma ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩsyaumanĩa ĩseso yĩĩ iweta kana silikalĩ ta ĩkwete kũvinyĩa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. So this inhuman treatment of Kenyans by an uncaring administration of Kenya Kwanza needs unreservedly to be condemned. We stand with the people who are affected. We will insist on compensation. What happened last night is inhuman, it's brutal, it's unacceptable. It is persecution of small traders. And we ask him, William Ruto, we know, we understand your frustration that Kenyans want to send you home to be a one-term president. But why are you at war with the Kenyans? Asubuhi, serikali wanaamka, county government inaamka, wanabomolea watu mabiashara zao. Katika hii serikali, mnyonge hana haki yake, mnyonge anadhulumiwa, mnyonge anakula jasho lake, alafu wanaharibu biashara ya mnyonge. Amwe ma atandĩthya na ala maneena na vilingi wa maũvoo nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũomboa ivanda syoo na kũema kũmanenga vandũ va kũtwaĩsya ũtandĩthya woo. Ona nĩ na kyeva kingĩ mũno nũndũ ndyĩsĩ nĩamba ũthi va na nĩambĩĩa va nũndũ maisha makwa onthe ndengemeete vaa Kĩkomba. Na kĩla ndonya ũkũlya mũsumbĩ witũ nĩ maũndũ aa wĩkie aĩlĩte kwĩka, ambĩte ũtwony'e vandũ va ũthi na vandũ tũtonya ĩtha tũithũkũmĩa twĩ kĩmaisha. Kĩla silikalĩ yĩkie, keka nĩyĩseũvĩsye akũni ma viasala vandũ va kũthi mauma vandũnĩ vaa, ĩtha kĩ kĩndũ kĩseo, nũndũ ona vaa mũingo matwaiwe nomo meseũvĩsye. So kĩtha kĩ kĩndũ kĩseo, silikalĩ ĩkaseũvĩsya andũ vandũ va kũthi kũtea, na ĩndĩ mamina ũmaseũvĩsya, maimaumya vaa maimatwaa vau, na mamina ũmatwaa vau, maseũvya vaa maimatũnga. Kwa hivyo tunaweza omba kama kweli kabisa kabisa serikali ina haja na mfanyibiashara ama mtu wa chini kabisa, ni vyema ikimtoa mahali, imuonyeshe mahali ambapo anafaa kuenda ama mahali ambapo anaweza jishikilia kupata chakula yake ya kila siku. Aa meweta kana maina mũĩkĩĩo kana silikalĩ nĩkũmaseũvĩsya soko ũngĩ ũndũ ĩmathĩte. Nyie ndina mũĩkĩĩo nũndũ ndyambĩte kwona, nendaa kwona nĩ kenda ngaĩkĩĩa kana ve ũndũ ũendee. Ndi ũndũ ona ũmwe nĩnoonaa ndonya kwasya yu nauma vaa nĩendete vaya. Yu akamba ũtwony'a, though nĩtwambie ũkimĩwa tũtonete, yu twĩĩsa kwasya ĩĩ, twĩ vandũ twendete na tũyĩonetw'e tũtambĩte ũkimĩwa. Twĩna mũĩkĩĩo mũno nũndũ nĩtwonete kũndũ kwingĩ kũkimangĩtwe, lakini tina mayambĩte kwaka ku. Kwoou vava twĩ 50-50, tinamba ĩthwa na 100%, 50-50. Yeah. Na kuambiwa kwamba utajengewa, utatolewa mahali ambapo ulikuwa unapata kipato yako ya kila siku, ati utafanyiwa wewe mwenyewe na umezoea kujifanyia, hatuna uhakika kabisa kabisa kama venye tunaambiwa ni ukweli ama ni uongo. Asu nĩ amwe ma atandĩthya kuma sokonĩ ũũ wa Kĩkomba na ala meũtalany'a wasyo mũnene ĩtina wa silikalĩ kũomboanga ivanda syoo. Ũkũlyo woo kwa silikalĩ nĩ kana yĩthĩwe na wĩananu kavindanĩ kala ĩkwĩthĩwa ĩimatũnga sokonĩ ũũ ĩla mekwakĩwa soko ũngĩ mweũ. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kĩkomba nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Nĩ mũvea mũno Mwaka Mweũ nũndũ wa kũtambũka Kĩkomba na kũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Twĩkwatĩkana kĩo kya atandĩthya asu nĩkĩkwĩw'ĩka nĩ silikalĩ kĩtonya kũtũma metha na kũkũetea maũvoo o tondũ makwĩthĩwa maikĩtĩka. Tũsonge na mbee. Makontrakta ala mathũkũmanaa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmenda mũndũ w'onthe ũkũweta kana nũthũkũmanĩte na kaunti ĩĩ atũmĩe nzĩa ĩla kana nzĩa ila syaĩlĩte kethĩwa nĩveethĩwa na maũvĩtũkano. Makontrakta aa nĩmaweta kana nĩmekĩĩte mwĩtĩkĩlano na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kana nĩmethĩĩtwe mayĩĩvwa ilovia na ila itialĩte nĩmaendee na kũĩvwa kwĩanana na mwĩtĩkĩlano ũsu. Kavili Susan na ĩlivoti. Maineena ĩtina wa nduuthĩ ila syũmbanĩtwe nĩ amwe ma ene nthĩ ala metũngĩte ta makontrakta kauntinĩ ya Masakũ. Makontrakta nĩmawetaa kana nĩmesene na kana nĩmethĩĩtwe maĩvwa nĩ silikalĩ ya Masakũ. Ũmũnthĩ kwĩ nduuthĩ kũu Masakũ sya andũ meyĩtaa contractors, lakini ithyĩ nĩ ithyĩ contractors ala ma yĩika ĩnini vaa Masakũ. Na tyendaa kwasya kana maũndũ ala ma ũmũnthĩ tĩimakwete kw'oko, ithyĩ nũndũ nĩtũkomanĩte na gavana na akatwony'a ovisi ila syaĩle sya finance nũndũ ĩkw'o kũtethaw'a wĩa wa kũĩvana. Hii mambo ya kusema Wavinya, kaunti ya Wavinya hailipi, I disagree with that. Personally, hii mwaka nimelipwa twice, but not that nimelipwa yote. Ina installments vile tumelipwa, na bado as we continue to supply, bado tunadai. Na si mimi peke yangu, all counties tunadai. So hii mambo ya kuambiwa Wavinya halipi, I totally disagree with that. Makontrakta nĩmaweta kana nĩmekalile nthĩ na ũtongoi wa silikalĩ ya Masakũ na metĩkĩlana ũndũ meethĩwa makĩĩvwa nĩ maovisi ala maĩlĩte kwĩthwa mainengane maũnyungunyĩsyo moo. Na nĩtũkomanĩte na andũ ma finance kelĩ mwaka ũũ, na tĩkew'anĩĩa mĩtalatala ĩla tĩkwĩthwa nayo ya kũĩvwa, na nĩtĩĩvĩtwe. Andũ ala me vaa na contractors sya Masakũ, walilya reports sya serikali, wĩthĩa 1.9 billion Wavinya nũĩvĩte katĩ ya mwaka ũũ kwambĩĩa June last year, nginya oyu nũĩvĩte 1.9 billion. Na 1.9 billion syĩvawa aũ? Syĩvawa contractors, na contractors amwe maitũ na ame vaa. Someone like Sammy, if it's true that anadai and he has all the documents and it's clear that, akuje to the procurement, aende ofisini, ajieleze. Kwenda kutafuta goons waje kusoma ofisi ya county, no, that is not the procedure. Ĩngĩ, makontrakta nĩmendaa vaikethĩwe na mũndũ o na ũmwe ũkwĩtĩkĩla kũtũmĩwa nĩ ateti kũete nduuthĩ, na kethĩwa ve ũmwe wĩ na maũnyungunyĩsyo kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kwĩvo kũtũmĩa koti. Mũndũ oona ailika contracting vaa Masakũ kana o kaunti ila ingĩ, ve mĩtalatala ĩla yĩvo. Na mĩtalatala ĩla yĩvo nĩ ũka supply, ũkaete documents, kentha ve kũatĩĩa, nĩtĩsĩ ũatĩĩaa finance, ĩ kwoou lĩngĩlĩ ũsu nĩw'o nĩsĩ wa kũatĩanĩa naw'o. Mũndũ ũngĩ ũteĩatĩĩa lĩngĩlĩ ũsu, nĩnĩsĩ ndatonya kũĩvĩka nũndũ kũĩvĩka kwĩ procedure sya serikali. O kavindanĩ kau nake minista mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko vaa kauntinĩ ya Masakũ Anastasia Munyaka nũumanĩa nduuthĩ ila syakũsĩĩwa maovisinĩ ma kaunti ya Masakũ. Aiweta kana maovisa ma inspectorate nĩmatetheeasya kũtũngĩĩa mũuo na kwenda kĩla mwene nthĩ wĩ na maũnyungunyĩsyo kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte. Tĩivika saa 5 nĩw'o headquarter yitũ, where Department of Finance is domiciled, tĩkwatie ũvoo kana kwĩ na andũ aingĩ mũno mooka, imwana mũno mũno sya mũika, matesĩkĩe na tĩtaamona, na katĩkatĩ woo ve ũmwe ũkwĩtwa Sammy Kioko. Na nĩmathokoanisye ũthũkũmi wa Masakũ, na weethĩa headquarter yitũ ve maũndũ maingĩ matatonya kwĩkĩka. There was a disruption for about 30 minutes, na ĩndĩ nĩw'o department enforcement officers mookie katika headquarter, and they were able to calm the situation, na maũndũ maendeea. Kwoou nĩenda kwasya kana serikali wa Masakũ nĩ very firm, the government is structured, na ve ũndũ syĩndũ syĩkawa, na nĩasya tĩ na contractors mbingĩ, na tĩaaĩtha na thĩna na contractors. Ĩngĩ, Anastasia nĩwaleanaa na maũvoo ma kana ve mũndũ ũmĩie nduuthinĩ ithi, aiweta kana mbikĩa yu vai livoti makwatĩte. Officers sitũ sya inspectorate, ala nĩ asikalĩ ma county, they are well trained, they are professionals, na nĩmesĩ wĩa woo. Na kũkovika saanĩ isu, ithyĩ ta serikali wa Masakũ, tĩ na habari yoyote kana ve mũndũ wĩtha aũmĩw'a. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Twĩthi kaunti namba 15, nĩ kana ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwathana kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwĩsĩla kũthanthasya masivitalĩ, kwongela angĩ, vamwe na kwaĩlya ũthũkũmi kwĩsĩla kũandĩka matakĩtalĩ kũtetheesya ene nthĩ kũkwata ũiiti kwa mĩtũkĩ mavika masivitalĩnĩ. Malombe aneena kĩĩ ĩtina wa kũvingũa nyũmba ya kwĩka ũthĩnzi kana theatre sivitalĩnĩ wa Kanyangi Level 4 vamwe na sivitalĩ mũnini wa Kĩtoonĩ. Onesmus Kyalo nĩwavika Kitui Rural na atũmbanĩsya ĩ livoti. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwavingũa na kũnengelelya ene nthĩ ma wodi ya Kanyangi ĩla ĩ Kitui Rural sivitalĩ mũnini wa Kĩtoonĩ, ũla wambĩlĩilw'e mwakanĩ wa 2012 ungu wa mũyũmbe wa ĩvinda yĩu Charles Mutisya Nyamai na wema kũthela, vala ũnaminũkĩlĩlw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Commissioning of the Kitooni Dispensary. Malombe nĩwavingũa sivitalĩ ũũ na kwathana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko maw'o, vala waweta kana nũkũwongela ũtheu wa kĩwango kya ĩũlũ vandũ amwaitũ matonya kũtethekya vamwe na kwongela manasi. Leo nĩtũkie vaa, twavingũa sivitalĩ, na no tũthi kũya Kanyangi twĩke syĩndũ mbingĩ. Ona ũla sivitalĩ mũnene vyũ wa Kanyangi Ward, twĩkĩte syĩndũ mbingĩ vyũ. Syĩndũ mbingĩ ũkĩkya kwĩthĩa nĩyathi ĩla kĩwango yĩtawa 3A. Kana nĩmũtavye tũivika mwei wa thanthatũ, vaa nĩtũkwĩĩa. Na tũkĩkĩa gate vaya. Mwew'a? Tũkakĩkĩa gate. Kĩla kĩngĩ nĩtũkwĩkĩa mataa asu mawetwa nĩ mheshimiwa. Malombe nĩwavingũa yĩngĩ theatre ya sivitalĩ wa Kanyangi, ũla waweta kana silikalĩ yake kwĩsĩla mũvea wa ũiiti nĩtangasĩte myanya ya matakĩtalĩ no kana kũandĩka matakĩtalĩ angĩ eũ no kana kwaĩlya ũiiti Kitui na kwĩkĩĩthya masivitalĩ mena matakĩtalĩ ma kwĩana. Ene vava nĩmanamyeteele na maneena need ĩsu ya kwĩthĩwa makiitĩwa vaa. Your Excellency, sivitalĩnĩ ĩno ona aka nĩmothimĩwa vaa moka clinic. Wamama mko? Tuko. Kwĩw'a mwĩa nĩ gavana? Ĩĩ, amwetee ũiiti ũsu nĩ kana wĩthĩe nĩtakwata ta aka nĩtũkwata ũiiti ũsu va ũkuvĩnĩ. Ona syana nĩsyũsanzwa. Yu aka mayũkua syana na mũongo kũthi kũndũ kũasa kũya Masimbinĩ kana kũya Kanyangi. Syana nikũka syĩsanzĩwa vaa vakuvĩ. Your Excellency, kĩndũ kĩngĩ special kyendee katika sivitalĩ ĩno nĩ cervical cancer screening. Nĩkwĩkĩka vava. Ene nthĩ ala maneena nthĩnĩ wa ũmbano ũũ nĩmaweta kana manethĩĩte maithi kĩlomita ndaasa maimantha ũiiti masivitalĩnĩ angĩ vala maweta kana kũthanthaswa kwa ũiiti lokeseninĩ ya Kanyangi nĩ unĩko mũnene mũno kwoo. Nĩ kana sivitalĩ ũno nũtwĩkie nesa, nĩwatavw'a nĩ Madam Koki. Nyie numĩte vandũ vetawa Kavoo, na ti vu Kavoo sokonĩ Ngumbo. Na kũka ũvika vaa ve na kĩlomita ta 9, na kũi ũvika Masimba ve na 11. Kwoou tĩnendaa kĩlomita isu around 20 na kũsyoka ingĩ 20. Nĩwambola vanene. Nĩtũkũkũlasya ũndũ ũmwe, nũndũ sivitalĩ nũnatwakĩie na nĩwene o naku nĩ nene mũno, yĩ na rooms mbingĩ mũno itathũkũmaa. Kwa ndaĩa, enda nĩvatonyeka ũtũetee lab. Wĩthĩaa andũ moka vaa nĩmekũthimwa, mũndũ akamanya kĩla ũwaĩte na akĩiita. Amwĩtu namo nĩmakũlw'a kwĩyumĩlw'a kũsiswa ũwau wĩ mũisyo wa kanza vamwe na kwĩyandĩkĩthya na kĩnandũ kya SHA no kana kũkwata ũiiti vate na ngalama sya ĩũlũ. Na aka nĩngũmũkũlya, mwe, nũndũ vaa ve na screening, ve na kũsisw'a ũwau wa kanza wa nzĩa ya ũsyai, tũkeni twĩse kũsisw'a. Ĩla ũwau wa kanza wamanyĩkana tene, nĩwitawa ũkavoa, na mũndũ akekala maisha ala maseo. Lakini ĩla wekala, ũkĩkala ũkĩsa kũka wavĩtũkie, yu wĩthĩawa na ndakĩtalĩ nde kĩndũ wĩka. Twĩkũka kũtethekea vaa, nĩ kana sivitalĩ ĩno ngavana ũtwetee wĩthĩe nayo nĩyatũtethya, na nĩtwekala na afya nzeo, na nĩtwekala maisha maasa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kanyangile, Kitui Rural, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asante sana. Thank you so much. Twauma Kanyangi, tũthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, mũthenya ũmwe ĩtina wa maovisa ma volisi kũvithũkĩa maovisi ma ngavana wa kaunti Ilovi Johnson Arthur Sakaja, mayenda ũmwĩkĩa mbĩnĩ nũndũ wa kũlea kũvika mbee wa nzama ya Senate ĩla ĩkunĩkĩlaa mĩtũmĩĩle ya ilovia sya mwene nthĩ silikalĩnĩ sya mĩtiũko kana CPAC. Yu nzama ya magavana COG nĩyatũla mũtĩ mũnene wa volisi Douglas Kanja kwa kĩla meũmũweta ta ũkwatĩanĩte na maseneta kũnyamaasya na kũvakanga ndaka magavana. COG ĩngĩ nĩyeevĩta kana magavana mayĩsa kũvika mbee wa nzama ĩĩ ya CPAC, na vala methĩĩtwe maimĩtũla mũtĩ kwa kwĩtya magavana ivaki kavinda kala mavika mbee wayo. Kavindanĩ kau, Sakaja nĩwesa kumĩla mbungenĩ na aelesya kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ ũtwi wa nzama ĩĩ ya CPAC wa kwenda ekiwe mbĩnĩ. Angelina Mose na ĩlivoti. Nzama ĩĩ ya magavana kwĩsĩla mwene kĩvĩla woo Ahmed Abdillahi yu nĩyaweta kana magavana mayĩvikĩa kũvika mbee wa komitii ĩĩ ya kũthũima ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ mbungenĩ ya Senate nginya yĩla mavata moo na ala maumĩtye kũkonya nzama ĩĩ kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. And we sought audience with the leadership of the Senate. And we continue to seek audience. And in principle, certain members of the leadership continue telling us, "Yes, we hear you, we need to talk." But on the other hand, the committee continues behaving in a very intransigent manner, and they continue to embarrass themselves. Because when you summon governors and they don't show up, or those who show up refuse to prosecute the matter, they're also embarrassing themselves. Magavana aa nĩmaumanĩa vanene kĩsanga kĩla kĩkũsĩiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo ũtukũ, vala maovisaa ma volisi meyumĩlĩtye kũmwĩkĩa mbĩnĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja, vala matũla mũtĩ Inspector General wa volisi Douglas Kanja kwa kũkwatĩanĩa na maseneta kũmũnyamasya Ngavana Sakaja, vala makũlya spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi kũlikĩlĩĩlya kĩsanga kĩĩ. Let our administration, including the police, not be used by politicians to settle political scores. I've listened to what the senators sometimes say, that we would like a certain governor to be brought in chains in front of Senate committee. How do you bring a governor in chains in front of a committee? How does that contribute to engagement in terms of oversight with the Auditor General and the Senate? Because that sounds like a war, it sounds like a fight. When a governor is insulted, they're embarrassed and humiliated in the presence of their juniors, of their staff, and when also governors raise allegations of extortion, is that part of the decorum that the court added in our appearance at Senate? That's a matter that we're trying to resolve. Kavindanĩ kau nake ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwaweta kana ndevikĩe kũvika mbee wa komitii ĩĩ nginya ĩla makũvikĩe kwosewa matambya nĩ kumana na kũmalulutĩkya kĩ-Ilovi amwe ma magavana. Ĩngĩ aiweta kana ndanaĩ ovisinĩ kavindanĩ kala maovisaa ma volisi manendaa kũmwĩkĩa mbĩnĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. I think as a leader, what for me is imperative, first of all, is to make it very clear, yeah, that accountability is extremely important. But accountability must be done in the right way, pursuant to what the law provides for us. And I've never had an issue appearing. Last week I was here, today, you know, different committee, next week, we'll always come. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda mbĩtĩku zuna ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala kĩkosi kya Harambee Starlets kĩla kĩkwĩthĩwa kĩikinya mathaũ ma kĩũnyanya kwĩanana na kalenda ka FIFA kĩtangasiwe. Goalkeeper vakethĩwa Lilian Awor, Anedi Kundu, Lilian Odhiambo. Mambeki kana ma defenders ala athaũki ala mathaũkaa ĩtina kĩwanzanĩ vakethĩwa Ruth Ingosi, Nora Ann, Elizabeth Ochaka, Lorraine Ilavonga, Vivian Nasaka, Janet Mumo, ve Elizabeth Muteshi, Alice Mideri na Enes Mango. Midfielders kana athaũki ma katĩkatĩ kĩwanzanĩ nĩ vamwe na Mwanalima Adam, Fasila Adhiambo, Martha Amnyolete, Mercy Ahiro, Terry Angesha na Lona Nyarida. Strikers kana athaũki ala matũmĩawa kĩwanzanĩ kũvinga nĩ vamwe na Elizabeth Mideva, Charlene Nabegele, Egley Mukwana, Elizabeth Wambui na Valerie Nekesa. Tũtiane na kĩkosi kyu kya Harambee Starlets na ta kĩthĩo tũikatina o vanini vala tũlilya maũvoo vala minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya nũwetie kana Kenya nĩĩvie ndĩvi ya silingi bilioni 3.9 kwĩ CAF ta ndĩvi ĩla yĩvawa nĩ nthĩ ila syalanasya mathaũ asu. Yu Kenya, Uganda na Tanzania nĩsyĩvie ndĩvi ĩsu. Livoti ĩsu nĩ ngũmbanĩsye yo kwa wĩthĩanu. Ĩtina wa ĩvinda yĩasa ya kweteela ĩtinanĩ, nthĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ nĩĩvie ndĩvi ya silingi bilioni 3.9. Kĩĩ kĩumbũlĩlwe nĩ minista mũvĩanĩ wa mathaũ vaa Kenya, Salim Mvurya. Aineena, Mvurya nĩwaisye Kenya ta yosie ĩtambya ĩnene ya kwĩyũmbanĩsya mathaũ asu ĩtina wayo kwĩva ndĩvi ĩsu kwa CAF. O ĩngĩ nĩumbũlile kana mũvĩa ũsu nĩwolotete nzama yĩ mwanya ya Multi Agency Local Organization Committee, yaani LOC, na ĩla ĩkũtetheesya mũvĩa ũsu kũmbany'a mathaũ ma AFCON. O na wĩ vo, nzama ĩsu nĩtonya ĩthĩwa na maũmũ ĩtina wa mũũngamĩi mũnene kwa ĩvinda yĩasa wa nzama ĩĩ, Michael Rabb, kũwetwa ta wĩvetangĩte. O na wĩ vo, mũvĩa wa mathaũ ndũnamba umbũla mawalyũku ũtongoinĩ ũsu. Mũvĩa ũũ ũyĩkwatĩw'a kũtumbĩthya mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi ũsu ĩthangũnĩ ya silikalĩ. Yu nthĩ ya Kenya, Tanzania na Uganda nĩsyĩvikĩte wendekethyo wa CAF wa kwĩva ndĩvi ya kwalany'a mathaũ ma AFCON. O na wĩ o vo, nthĩ ya Kenya na Uganda syĩ na mũtiani mũnene mbee kũĩkĩĩthya kana iwanza ila ikalanw'a mathaũ asu nĩsyavikĩa iwango sya CAF. Na ĩndĩ nĩ kwakya ĩtina wa silikalĩ. ĩsu yĩthĩwa yu ĩyũmbanĩsya ũndũ vaĩlĩte kwelangya iwanza sya nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya kana mathaũ ma AFCON mavikĩĩwa kĩla kĩndũ nĩ kyoka nesa. Na kwa maũvoo asu, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Mwĩai atũandĩkĩe, tũkethĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Kwa oyu nĩũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtwa, wĩna ĩvinda mbĩte kuzo. Kwa oyu, tiwa nesa. Kĩwanzanĩ tũminũkĩlĩlye na ĩkũlyo, na ndisoma maũtũmani elĩ nĩ ũkũlĩtwe nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana nzama ya IEBC ndĩyũmbanĩtye nesa kũkũnĩthya kana kwosethya kura ĩsesonĩ ya ene nthĩ maendee ya kwosa kula. Kwĩsĩla 23915 ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV nĩtawa Owiti kuma Mbeletu, nĩasya atĩĩ, kana nĩasya aiee, we ndekwĩtĩkĩlana na atongoi asu. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook ve mũndũ wĩtawa Mũtongoi Patu Mwanesa nĩasya pamoja ngalĩko sya Kahawa Sukari, kũu twĩasya Kalonzo tosha, ona vailyĩ ata. Aya, Peter Elai nĩ mũvea asya ngalĩko sya Mĩw'anĩ na Katana, Mwaka Mbula yasya ngalĩko sya Kangemi wa Rũkũ, tũtambanĩtye ĩmwe kwa ĩmwe. Twĩthĩane mwendonĩ wa saa 3 vilinginĩ ũngĩ wa maũvoo. Nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtambany'a nakwa nginya twavika mũthya. Ũla wandetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiw'a.